We binne hjir oan de râne fan de Lytse Mar en oan de bûtenste râne fan Wergea by in wol hiele bysûndere Wergeaster. Benammen Bauke Hoogterp. We sille even by him sjen. Goh, Bauke, wat wennesto hjir prachtich, jong. Ja, prachtich, hè? Wêr binne we hjir presys? Yn Wergea. Oh, dat wol yn Wergea. Ja. En do wennest hjir hielendal allinnich, Bauke? Ja. Is dat net wat iensum, jong? Ja, ergens wol. Ja. Ja. Mar altyd wenne hjir? Ja. Hast ek de merkekommisje, hè? Ja, dy hear ik. Ja, wannear binne se hjir dan? 4 wiken foar de merke, no komme se hjir. En wat dogge se hjir dan? No ja, spultsjes meitsje en neisitte. Is dit de ôfdieling merkekommisje? Ja, dit hjir, hè. Ja, hjir sit se oan dy tafel. No ja, de keuken ha se dêr stean. Keuken, mar... Se ha eigen keuken. En wêr is dyn keuken? Ja, dy dêr. Sille we even sjen? Wie is dit? Wico, hè? Wico? Ja. Wico fan de Wico's. Wico fan de Wico's. Oh, ik sil de klompen ek even útdwaan. Dêr bist al in stikje nije flierbedekking ta, of net, Bauke? Ja, dêr bin ik al oan ta. Maar. Bist altyd allinne west? Hat hjir noait in frou by dy west, by wize fan sprekken? Nee, noait. Ek noait ferlyfd west, of sa? Nou, ferlyfd, dat kin wol, mar moat oar ek wolle, hè? Do wennest hjir hielendal allinne, mar it is in frij grut hûs, of net? Ja. Allemachtich, allegear moaie lambrisearringen. Oh, dit is de opkeamer seker. Hjir sitst ek te praten? Ja. No, we sille even fierder sjen. Hjir is alles noch hiel autentyk, tocht ik, of net, Bauke? Ja, dit allegear wol, ja. De oude eleminten sitte hjir allegear noch yn. Ja. En wat binne dit dan? Binne dit bedsteden? Mei ik him iepen dwaan? Jawol, hy sit der al sa yn, hè, mar. Oké, mar it binne bedsteden. Ja, der sitte. Hawwe wy alles hjir sjoen, Bauke? Ja. Moai, dan gean we no wer nei bûten. Hjir stean dan de kij winterdei. Ja, ja. Dit binne dus kij. Ja, dat binne kij dêr. Hoe fynst it, Bauke, sa't wy hjir no mei mekoar stean te praten? Ja, moai net? Ja. Hast noch wat leuke dingen te fertellen? Want ik bin eigentlik wat útfrege, sjoch. Ja. God, Bauke, wat wennesto hjir foarstlik. Je soene hjir dan noait wer wei wolle. Hjir moat toch in frou foar te finen wêze dy't hjir mei Bauke sa wenje wol. Sa lit it mar net.